bismillah walhamdulillah he dunia kuma la sunyala muso de su donné dugu jɛra u taara sɔrɔ kaburu ye muso labɔ kɛnɛma a bɛ adamadenw kɔnɔ ko maa jugu dɔ bien ko mɔgɔ minnu bɛ baara jugu kɛ mɔgɔw la ne baw minnu taara kaburu la olu taara didi ɲɔgɔn ma mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ min kun nana muso bila u ko kunu k'anw ye ni su don muso kaburu bɔra muso su bɔra ne ba nin tɛ alakira tile sallallahu alaihi wasallam ntɔ ni ɲɔgɔn kɛra alakira tile la o kafirikɛ min tubira ka kɛ silamɛ ye a bɛ alakira kɔ a bɛ sɛbɛnni kɛ ni nana kafa ka ni yada ka ni jamana ni banna silamɛya la ka taa tugu kerecɛnw kɔ a bɛ alakira dɔgɔya ni nana fatu kaburu de banna nin na ja ni ɲɔgɔn dɔ b'an fɛ yan silamɛw ja kaburu de bɛ ka ba adamadenw na sisan ne baw ne tɛ n yɛrɛ ayi n tɛ nkalon tigɛ ko maa ka tubi ne tɛ na n yɛrɛ cogo ka aw bɔ faman sha falyu'min wa man sha falyakfur wa ma rasulil illa al balagul mubin wallahi foyi tɛ ciden ma fo laseli masaba i ka yafa anw ma kaburu de ye muso bɔ ne baw nana dingɛ sen k'a dun ka muso bila a kɔnɔ dugu jɛra dugu nana muso sɔrɔ kɛnɛma kaburu ye muso bɔ kaburu banna muso la koyi ja hadamaden bɛ juguman kɛ fo dugukolo bɛ ba i la hey e t'i ta cogo dɔn ne tɛ n ta cogo dɔn an tɛ sabali sigiɲɔgɔnya la an tɛ sabali sinaya la an tɛ sabali an ka faga dabali jugu ma musow a y'aw yɛrɛ sutura a ye dɔ bɔ kɔrɔfɔli la a ye dɔ bɔ hasidiya la an ka dɔ bɔ diɲɛ ɲini na an ka kɔɲɔbaw an bɛ kɔɲɔbaba minnu na silamɛ an bɛ denwudi baba minnu na n'a fɔra kɔɲɔ jama bɛ se ka caya k'a sɔrɔ ala ko ta ma k'a la denwudi jama bɛ se ka caya k'a sɔrɔ ala ma ko ta ma k'a la an bɛ sumuba wele ni diɲɛ ko min na a n'an bɛ sumuba ko ni ŋaraba wele minnu na an bɛ salibata minnu na kɔ kan ani ɲɛ kan an bɛ sɛbɛnluye min na ka taa kɛ kɔnsɛriw ni fitinɛ ye hey a tɛ to an ka siran ala ɲɛ ala bɛ ka dimi dɛ wallahi ala bɛ ka dimi n'a tɛmɛna nin kan a ma nɔgɔn dɛ a ye to an ka siran ala ɲɛ ka ala deli ala ka hinana ka yafa ma ka tubi nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka jamana in kisi ka tanga ala bɛ dimi jɔn kɔrɔ jɔn min ala ko ta dɛ ne ba dugukolo banna muso la o dugusajɛ u taara dingɛ ba se ka muso don dugu jɛra nana muso sɔrɔ kɛnɛma kaburu banna muso la koyi f'u nana ka na finikolon dɔw de biri a da la ka sɔrɔ ka karata dɔ ko a da la ni tumu y'a dun k'a ban u bɛ sɔrɔ k'a yɔrɔ karata bɔ yen nɔ la hawla wala quwwata illa billah silamɛw nin don ne jɔra la tugun ne siranna diɲɛ tɔ nege bɔra ne na e k'a lajɛ musow bɛ ka min kɛ ɲɔgɔn na juguman hasidiya juguya nkalon ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn den dabali an tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ka hɛrɛ ye n'i ye tɔgɔ n'i ye min na n'i ye nɛɛma n'i ye min na a bɛ yala k'o tɔgɔ tiɲɛ anw bɛ se ka to ta cogo di k'anw bɛ diya ala ye an bɛ se ka to ta cogo di k'an ka sun bɛ minɛ don o don ala yafa ma an bɛ dɔ kɛ sini min ka jugu n'o ye ala an ka tubi ka segin ala ma sa an y'an sinsin ni ala tɔgɔ barikalen dunuya de filɛ dunuya de filɛ muso labanna tan dɛ ko ni muso in ye sigiɲɔgɔn tɔɲɔ sa a bɛ komi alakira tile sallallahu alaihi wasallam alakira muso bɛ seli misiri la bɛɛ miniti bɛɛ a bɛ alakira ka misiri la seli la a fatɔra don min bɛ ka taa janaja ye dɔrɔn alakira wulila k'i jɔ ko subhanallah ko ɲɛ bɛ karisa ni na jahanamɛ mɛlɛkɛw bolo k'an kana mɔgɔw jatigɛ ne ba ni min kɛra o bɛ fɔ wallahi ni min kɛra o bɛ fɔ a ye to an ka siran ala ɲɛ sa ɲumankɛlaw bɛ yen o ala ye hɛrɛ min k'u ye diɲɛ kɔnɔ ko ɲɛ bɛ karisa ni na zabaniya mɛlɛkɛw bolo sudon banna a y'a den wolo a ko n'i m'a fɔ n ye ala b'a fɔ n ye ba ka baara kun ye min ye a ko alakira ne ba bɛ si ka seli alakira ne ba bɛ sarakati bɔ a tɛ bɔ e ka misiri la n ka sigiɲɔgɔn ma kisi ka bɔ ne ba tɔɔrɔ ma dɛ anw ye ɲɔgɔn tɔɲɔ sigi la bi dɛ anw de ye koli banbali bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn cɛ bɔ cɛya la bilahi ala bɛ ka den sɔrɔ kelen fɛ kelen filɛ nin ye san 3 sigilen bɛ maɲumantɔ ko la ala b'e to yen ka walidenw den baara ka t'o don kaburu kɔnɔ ka walidenw kɛ fatɔ ye ala bɛ se k'e to yen k'an kana kuma de an bɛ mɔgɔ jatigɛ k'an ka hinɛ dɔɔni fɔ ni hinɛ fɔ bilahi ala bɛ hinɛ la n'i ye hinɛ ko kɛ ala bɛ hinɛ la nka an bɛ ka min kɛ a ye to an ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye sa dɔ kɛra ɲɔgɔn nɛgɛ na hali jinɛ sɔngɔ ka gɛlɛn silamɛw ka waliden mangoya ka nkalonjugu da la ni lahara tɛ bɔcogo t'a la hali n'i ko mali bajiba la jɛcogo t'i la ala bɛ hinɛ la nin kan kan hasidi kɔrɔ maa tɔgɔ tiɲɛna fitiri wale
danga de abedi ba on bolo ya he ne ba ne balmo ibe nye doma ka la do dugula ibe nye doma ka here kay mo de be kla ka ki to nya bare ala ko kali bana fitri wale la nya kono on be ni dama dankulu de la bi muna ala te dimongoro ka sara nyene ma bla dinga kono muna ala te dimongoro ka wulu nyene ma bla dinga kono muna ala te dimongoro ki tege mine ka shetige ni nyi muso muna ala te dimongoro ne ka sangele be on asojula nashi bara kele ka sofa wali deun bara lendo ka do gogo la ka bla frigo jukoro asna musuni bara lendo ka do gakulu ko ka tasuma kaka do bara le ka bla bola ka wali dem bara ka gengi jalala ka wali dem bara ka bla jalala bidai ka wali dem bara ka bla bajila kaka sagulomina ka wali dem bara ka sir kono sina koni kono pana kata yo ko wali dem ngatai wali dem fle palom palona hada ma den juku ka bara fle ala ma dimuna ala te dimango mi ala dila ka ya fambela jelima slamew ka nyini ala fe ala kan jogo nye ne baw anko bamako ya ni wallahi ni nyuma ka be hini la sa abe klaki sako nye jiye be nyina jiye baba di nyoma ne bambal mam sudo ko me segu ne de la kan fo nga fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin musobe ngomi fere dike mu'minu ka cha miskine udila Allah mamu nya do no ala la ngoya na politiki we foni min sana lanye awo ni ala doni di mo mi kama o nyebe do ala la ni be ngomi de fere segu bebe na ka ko muso me deliki dado mo ma delika kuma te wali kuma la yoro fere kala ni be fe kan na figi gerangi ni do be fere kala de ko beta be foyi nga ko muso ma deliki dado mo ka kuma na muso kun jigini ndo erbe miniti be seconde be ne ba domina musobe fatu sigi ɲɔgɔn bɛn'a kan i mana kɛ sufɛ sele k'i b'i dogo cogo cogo ala b'i yira mɔgɔw la ko muso bɛ si ka seli fo ka dugujɛ ni dugujɛ a bɛ tila ka bɔ n'a ka ŋɔmi ye ka taa feere ni walaha selo la a bɛ n'i da dɔɔni ne baw n'i y'a kɛ ala a b'a k'i ye sa n'i y'a kɛ ala a b'a k'i ye muso de nalen filɛ ka bɔ ŋɔmi feere yɔrɔ ka walaha seli ka kɔlɔsi ta a bɛ ka fɔ la ilaha illallah ademuso koko ma ko ni ebita ewa akoko awo konde ko teribina teri kumbe ni ake alaba ki ne baw hay to nga sufe seli cha to nga ke sarakati bole hay to nga san neuna hey ne domina ala kira ko muazma koko muaz bena alijine kledima mena alijine sawfiye aye sufo ka seli fo ka sakati fo ka sinji tugu fo ka balman ladon fo ne ba nga ku muazi tina nga alijine kledima ku fa an kaza muazi sine na ibido alijine kono ne on ne me fen chamana la juman chaman tribi ni jo on na wallahi ala ando wala ka sayna ma ñoy ngay dadu na wali kuma ne ka srate ne baw dem sobe kayre ko dem so may kana sa ne men antigi kumbe ne ka wakati labana to di sonas na fa Allahu akbar kabira sayyidina ali ina nanjana njalawa ene ba nga ke ala isa ala mi be kunu ala baby soni do ka ko Allah Allahu akbar sayyidina Usman bismillah soni dora ko Allahu akbar Umar bin Khattab bismillah soni dora ko Bubakar Siddiq bismillah soni dora ko Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna nanjana jalawa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah ate do anga nyeboni sa façon fait ay do anga njogo nyesa akupa kumbe sira siri nyokonga sinye sakati bola ala nyesranye ala donna ala kanu kumbe muso duskuna ala ya chietiya wa ma chietiya wallahi ni ala chietiya ala bi chietiya ala kan ke ala kan fara chiye dunke ukan ka kisini ne mani barka ala ko jide ala kira kan ka sharia ko ala ykeleni kofe fen segi kunto ambulo sungalo programme na noy ala kira sallallahu alaihi wasallam ako fen tan shegi be ana madin kan ko nyenamaya ika nyenamaya kono nana nga fenta ani shegi na ansira ka tanke amina segin to wala sebi
ni Allah subhanahu wa ta'ala jɛna n'a ye a tani kelen na k'a bɛ ɲini silamɛw fɛ sunkalo in na a ka visiti caya banabaatɔw la ko Ala de bɛ juru don wa a bɛ juru sara k'i ka Ala barika da kuma caman ni hadamaden ma taa i hadamaden ɲɔgɔn lajɛ i tɛ tigɛ diɲɛ na f'i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i bɛna dɔn ko Ala ye masa ye n'i y'a ye Allah kira sallallahu alaihi wa sallam a tɛ kuma a kun fɛ a bɛ nin kuma ninnu fɔ a b'a dɔn ninnu de bɛ dusukun magaya ninnu de bɛ adamaden tigɛ diɲɛ na ni sunkaloba in na ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa banabaatɔw lajɛ i se ye min ka ordonnance ye k'o san i bɛ se ka kɛ dugawu kɛ min ye i bɛ se ka dumuni tobi ka taa di minnu ma ni sunkaloba in na o bɛ ɲini an fɛ a bɛ ɲini an fɛ hukumu kɔnɔna fana na a ka taa muso cɛ sabatɔw a ka t'u lajɛ mɔgɔ bɛ bi dɔn mɔgɔ si tɛ sini dɔn maa joli joli olu ka sɔrɔ fana tun ye siya wagatilen ye nka bi hali sukaro t'olu bolo k'a k'u ka kangali b'a la olu jɔlen bɛ dɛsɛbaatɔw ka ara na ka balo minɛ k'a sɔrɔ salon an kɔrɔ u cɛw tun bɛ na ni sagamɔnɛ ye ko k'a don furu la ko bɛɛ ka sun tigɛ dunuya Ala ka bɔ diɲɛ bolo mɔgɔ si t'i ta laban dɔn mɔgɔ si t'i ta kɛcogo dɔn a ka hinɛ yatimɛdenw na tile tan laban in na a ye dɔ fara cɛsiri kan a ye dɔ fara jija kan wagati bɛ ka taa wagati bɛ ka ban a ye cɛsiri kɛ wagati bɛ ka ban cɛ sabatɔmusow alhamdulillah lundi tɛmɛlen an ye yatimɛden 80 ta ka fini kalu ye ka kala sara Firdausi mɔgɔw an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an b'aw barikada halisa an k'an jija ni fɛn bɛ jɔ n bolo ɲɛnamaya la ni ne tora ni y'a jɔw jɔlen hali ni ji b'i sen tɛgɛ kɔnɔ a bɛ bɔ an sera ka mɔgɔ 80 ta ka fini d'u ma ka tila ka fini ninnu bɛɛ kala u kana kalalen fana ta alhamdulillah rabbil alamin Ala y'an dɛmɛ sababu ɲumanw an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an bɛ jɔn ɲumanw fo sunkalo fana bantɔ filɛ a k'aw jija an bɛɛ ka bɔ ka caya ne ni aw kelen kelen n tɛ ɲɛgɛ bɔ a la dɛ an bɛɛ se min ye an k'o kɛ an bɛ se ka misi dama dama faga cogo min ka se k'a sogo di fantanw ma ne baw a tani filanan a bɛ ɲini fɛ i k'i ɲɛna filɛli i k'a kɔlɔsi ni wagati ninnu na kosɛbɛ an bɛ tile tan laban na wagati bɛ ka taa wagati bɛ ka taa a ye dɔ kɛ dɔ ye a ye dɔ kɛ dɔ ye a ye dɔ kɛ su jɔli la a ye dɔ kɛ kuranɛ kalan na a ye dɔ kɛ hadisa kalanw na a ye dɔ kɛ sarakati bɔw la a ye dɔ kɛ dɔ ye wagati bɛ ka ban san wɛrɛ yebaga Ala de bɛ nin dɔn a ye dɔ bɔ feuilleton lajɛ la Novelas TV a ye nin lajɛli haramu garansɔngɔ Ala a ye nin lajɛli bila Africa Show feuilleton jugu fɛn minnu lahalaya jugu minnu porno film minnu bɛ telefɔniw kɔnɔ a ye jɛni kɔ fi sabilillah diɲɛ de filɛ dɛ wagati bɛ ka taa ye dɔ kɛ dɔ ye a tani sabanan o ye ka nɛn datugu ko fan ani ka haza komi alakira min fɔ Muazi ye seni na i bɛ don alijanna kɔnɔ ka dabɔ hasidiya kuma la kɔrɔfɔli la ne baw jeli kumaw la diɲɛ kumaw la a y'aw nɛn minɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'a ye sen na in na k'aw bɛ don alijanna kɔnɔ komi garanti t'aw ye